Duduma apasamak itibiyat. Mangtadrayaw kan liwliwa. Kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho. Ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Nakita am post ni Mari Paula akalugaran tayo iti Facebook na Mari Sharon. Anya apos ti dakta kamatang, Mare? Dagiti ladawan da iti may sa asikat a beach, Mare. Ay, Wan, nakitak na jay, Mare. Anya nga tano, agauting tayo, Mare. Ah? Itugot mo nila kay Mau, ta itugot ko nila kay Kumare. Ay, no siyak, Mare. Sigurado asaan akayat nila kay ko ti sumurot. Ay nawaw, apay Mare? Tati mo trabaho na ti pampanunutin na, Mare. Di, datalaan ti agauting, Mare. Dua talaang, Mare. Mabalin Mare, no kaya mo Anya siya nagsaritaan nyo kini Kumari Marika itay, bakit? Outing lakay. Nadati outing niyo? Outing tayo kuma, ah? Ang amok adi mumutmanan kayat ti sumurot. Ano siya? Saan ka mahihilig? Iti kakasta bakit? Sayang mo't lakay. Mabalin mo't nga agauting kayo iti Kumarim kay. Makitan tua lakay. Ay naman, mapan kayo kay day. Tapno makapag-relax kayo ma, duwa bakit? Okay lang ken ka lakay. Well, bakit? Awang mo ti dakis na kay. Siyak pa'y lang di makaamoy ti pisto tayo dya balingkay. Matuloy ti outing mi ka ni Mari Sharon inton Martes Nelson lakay. Agouting kami mamat, tapno makapag-relax kami. Ada ti kwarta o gastusan. Ay nawaw, ada mo titangdan ko. Kasi nga ada ti kwarta, makapay hindi na saan. Si Kangay, talaga di mo kaya ti sumurot. Sana di mo't mapandiparil yun. No kasta nga raw, dua kami lang iti kumarik nga gauteng. Kano nga rin agbiyahe kayo? Lunes iti malam, iti may sa asikat a beach ti papanan may. No mapan kayo dya bakit? Agan-anad kayo ha? Win ka di lakay, awan ti pagdanagam, ta saan kami meten nga ubeng. Ket anya ngay nga oras ti biyahe ta, Mari Rika. Alas 5 iti malam, Mare. Ay, okay. Dagasin to. Kompleto ka diti itugot mo agamit mo, Mare. Ay, nawaw. Siyempre mo ta, Mare. At the swimsuit mo. Taiwan pislaeng Mare. Tapno saan makita ti bilbil. Naimbag ka pa'y, Mare. Siyak, awan pa'y nagatang ko. Ay, gumatang kanto, Mare. Uwin, Mare. Gumatang aktuno ko, agpakada akon, Mare. Dagasan kanto inton Lunes ti malam. Isublay to'y binulod ko abunang, Rika nakaw. Idisuyo lang di tananang. Ay nawaw. Agim impaki ka mo itanakaw. Ay di mo ibaga nga adamarin ti di yung nagkinawatan nga gasawa. Awan matkit di, nanang. Mapay nga raw nga agim impaki ka. Adda outing me, nanang. Ijay. Iti may sa asikat a beach, ijay lang unyon, nanang. Ni Mari Sharon ti kadwak. Ay nawaw. Di mo itugaw nila kay Mau. Di na kaya ti sumurot, nanang. Di mat nga min sumurot ti asawa ti kumarik. Aywan gayam, no kayat yu ti agkape, agtimpla kay laang di tananang. At dapay magkape iti termos. Anya nga oras ti robot yu iti Kumarim, bakit? Alas 5 inton madamdama lakay. Ala, oray nga rin ti Kumarim. Mapanak pa iten ni kumparik. Sige. Oray di mo ikandado ti balay Agsubliak mo tila dagos. Wun. At dati extra kwartam nila. At dati kastusan. Dapay matintod mo lakay.
Umanay gastusan, iti manual da. Wan, sobra pa'y kit di dayjay Alang araw. Akan anad kayo may dya bakit? Di mo liplipatan tumawag ha. Uy, mayat matoy na pilim abit sa mare. Kung naktumat kang kamare, sigurado nga ag-enjoy ka ditoy. Sigurado nga aginjoy ta ako na mamare. Ayun ba't amare? Enjoyan ta, tapno saan asayang ti kwarta. Ay, agsublita pa ije cottage mare. Ay, mabisina kon. Ay, umunakan amakan no mabising kan mare. Kasi ka ngay mare. Ay, ang tugawak pa ilaan dito'y igit ti baybay, mare. Wala, awan ti kaduam ditoy. Ay, di ka madanagan. Kabailak ti bagik. Adamot dagiti kakadwata ka turista. Ay, nawaw. Abay, akas tapay lang ti kawus mo, Maririka. Kunakman no ag-swimming ta, mare. Eh, kuwa nga men, mare Sharon. Kasano ako, mare? Ay, saan mo ka di nga usaran ta extra swimsuit kan cover up mo, mare? Ay, saan, mare? Pangbigat ko kuma. Apay ka di. Ay, mabalin abuludag pa'y, mare. Ay, nawaw. Di ka gimatang aya, iti suot mo, mare? Eh, saan nga rod, mare? Nalipatak mga agpaiso. Ala, umanay nga takin ka ti badok, mare? Ay, sigurado daytan, mare. Nukit kita agad, same size tamot, mare. Ay, sige. Usaram ti swimsuit ko, kan cover up ko, kan alwadam, mare. Uwin, mare. Di ka madanagan. Ala, kang to'y badong, mare. Urayan na, tagpulag sa klabiet. Ay, nawaw! Isuti nang ibaga nga agauting kami. Ang awan mo't gayam isuot na. Mabayag ka kadipay, Maririka. Mabiit lang ang daytoy, mare. Ala, gawa amare. Itay ka pa'y dita. Kita ang mare. Kung naktumat kan ka, same size ta. Bagay ko launay ti badom. Nguwan nga rod, mare. Ay na, mayat ti fitting na kanyak na eh. Oh, Isublim to dayta, amare. Wen ka di, mare. Di ka madanagan. Isublik to. Sanak mga agtatakaw. Regalo nga minti kabsat nila kay ko dayta, mare. Jak pa'y naus-usar kit di, Wen ko naklangarudan. Ulit-ulit mo. Ne, awan mo tentitulyak, Maririka. Ay, wen. Ada iti banyo, mare. Inusar ko itay. Anya? Ay, binulod ko itay. Kunak ko ma. Unay kan, mare. Buludong sa mo amin na gamit kon. Ay, nawaw. Tuwalya lang madayjay. Di ka pa imot nagpakada kanyak, mare. Ay, masapul pa'y aya, mare. Inton sumaruno, mare. Mangala kamot iti usarem. Tapno saan bumulod tisang kaibagam. Nakaimimot kamot, mare. Uray ag kumare ta. Saan nga okay kanyak no amin nga usar ko kat usaremot, mare. Anya ti panagkitam kanyak, mare. Naruge? San mo't kit di, mare? Ngam importante ti proper hygiene kanyak, mare. San mo't ang mabali na basta usarem dagiti usar ko? Nakar-arti kamot. Anya launay ti pagdanagam ka awam mat sakit ko. Ay, nawaw. Nagimpaki ka mo't dun, mare. Umuna ako nga agawid. Anya? Makamuka mo't dun ditoy. Ala, nasapa pa'y mo't, mare. Basta siya, agawid akon. Makaamu ka mo't dun, no? Anya ti pagluganam nga agawid. Saan ka mo't nga ubing? Amumon ti aramida. Nay, nasakit ka di tinakamukanyak, mare. Amok nga amom no anya ti sungbat ti saludsud mo. Saludsud ang pailang amin. Ay, saan ko maakas ta, mare? Inakon! Si kamot ng ti makaamo ka dagiti nabati amakan. Abay, kasta tilang ang anagawit, Rika ba kayo? Marurudak launay ti dayja kumarik. Ay, nawaw. Unak man nung nagauting kayo. Tapno makapag-relax kayo, adwa. Apay, kasta mo tayo. Kumaa! Ngam dinadaal mat dayja ababa iti aldaw ko. Anyat na pasama kaya. Di mon saludsudan no anya. Kagurak launay dayja Sharon.
Nangamong matan ang agawid. Makasta, saan kayo ang naggidda na nagawid iti kumare? Ay nawaw, kay bagbagak lang arudan sa ludsudang pailaang man. Ay, makapabanog mati ang biyahe. Oh, kumusta daw tingyo iti kumare ba kay? Hapay nga muna ang nagawid ni Rika. Ayna, nagapa kami lakay. Ha? Ita niya makagapaw. Naasarak. Buludon na mo't amin na nagamit ko. Anya? Bado, tuwalya, kaskadaan niya laditan. Eh, kaya pabulod mo lahat ako maa. Ay nawaw. Amom ti ko nada a proper hygiene lakay. Ay, narigat mo't ano ipabulod ko amin na gamit ko. Ang mga panunutin da nga imot ka ba kay? Ay, uray ibagada nga imot ken naarte ak. Basta siya, sa anak basta agpabulod iti personal agamit ko. Istrikto akmat na maipapan iti proper hygiene lakay. Sana kinaarte ti kasta? Mabalintiag sa ludsod, Mari Sharon. Anya ti saludsudan pare. Mare, amok nga dati di yung nagkinawatan iti asawa. Iti na minsan anagauting kayo. Ngam di mo't ibaga ni bakit kunon niya. Mabaling ka ti asikalangan ti pagsaludsula. Ay, uwan. Ti ka di maipapan ka dagiti personal agamit ko, basta usarin na latta? Anya? Dahita ti pudno pare. Personal agamit, tinangrugyan, ti di mi nagkinaawatan iti kumarek. Sana kinaarte wenno kinaimot ti kasjay, ang istrikto ak ngamin no maipapan iti proper hygiene ako nada. Day talang gayam. Tijak pa'y kayat, basta makiusar latan ti kumarek. Di mo't agpakada. Ma'am, kasaritak to da asawa. Basul mo may gayam no apay adi ka nagkinawatan iti kumarim. Rika, bakit? Apay asyak manan. Kasanumat nga main. Makiusar ka lang gayam iti gamit ti kumarim. Imot ken na artiket di ada dya tao. Ay nawaw, bakit? At dati punto ti kumarim. Narigat agpabulod iti personal agamit. Nang runa pa'y nubado ken tuwalya. Anya ko matirigat na. Isublik mo't. Saan ko matatakawan? No hapay kami na di kamot nangalay ti usarim Masadutak nga rod amang bagbagkat. Kanunong ang pailaan ngamin ti kinaimot ken kinaarte de dya babae. Kunamlano asino matakadalusan no agsasao. Ay na, bakit? Saan akin na arte kan kinaimot ti kasjay? Gusto lang, agbaling nga istrikto ti kumarem. Nang rona pa no proper hygiene ti saritaan. Narigat ti agiin nakar siya. Awang magsakit ko kat. Ay na, nasaysaya tilatan no irespeto yun itong galmaysa. Saan ka umnur ay pagsakitan tinakam mo kunak manan? No nang itugot kamit iti usarem, di mayat kuma. At damat itualyam dita. Anya ti masapul mo, Rika anak ko. Makitambayak man dito'y balayo, nanang. Na, adan sa mati kaya mo nga istoryain kanyak na ko. Nilakay ko nanang. Na, apay nila kay mo. May samat akong sintidor. Ay, kompleto ang ate istorya am tapno maawatak. Kastoy nga min, nanang. Adda di mi nagkinaawatan iti kumarik. Diyak matnamnaman akanunungan na ti aramid day diya kumarik. Ay nawaw, anya ti naramid ti kumarimaya. Para nakiusarak laang mat kadagiti gamit na. Kas nauna yung tirurod na kanyak, nanang. Nakaimimot ka nakaararte day diya Sharon. To'y asawak mat, suportado na mat. Ay nawaw. Abang gando talaga nga stricto ti kumarim nakaw. Proper hygiene ka nga rod, nanang. Ay, ada magayang puntaw ti kumarim. Narigat nga agpaisaw no agraman personal agamit ket mabulod anak ko. Apay, no sika ti usarin dati gamit na. Oh, di kaya marurod. Itay pa di ka matagtagar iti tabakay. Di nakman disturbon si ka Nelson. Adanaw nagapampanunutak.
Ganyan mo tayo tapang panunutan. Basta, saanan ang masapul ang mamuam. Ay, nawo. Nawawanan ti bagam, pumanaw kan iti sangok. Ay, wen. Anya tinaybagan ni nanang itinapan kay Jibalay Daya. Saan nga amin abanag, katrumbeng ang mamuam. Malalala. Sana kung agsaludsod pa ka. Mabanak lang iti salas tagbuyak iti TV. Nasa isaya at pay. Anya ti aramidam dito'y balay? Imayak ta dumawat ako maiti pamakawan mo, Mare. Ni, napakawan kan. Ay, nawaw. Agyaman naklaunay, Mare. Okay, Mare. Pasensya ka na talaga, Mare. Maawatan kan ita. Okay. Sigurado ka, Mare? Okay lang mat nga minti sungsungbat mo. Diyak amo no talaga ka di nga okay kan ka no saan. Okay laing kanya. Di ka madanagan. Tinapatig kanya, kat nakaamiris kan. Ay, wan, Mare. Inton sumarunong nga agawting ta. Mangitugot akmatan iti gamit ko. Tapno sanak ang makius-usarken ka. Husto ka, Mare. Rumbang lang nga agbalintay nga istrikto no proper hygiene ti saritaan. Ay, nawaw! No di da kapabuludan, respetuam ti desisyon da. Nang runa no personal agamit dayta. Saan aga puta di da kapinabuludan kat IMOT kan naartedan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay panang tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Apa di ta kapel lang nga nagluto ba kahit? At damo ti rice cooker ta. Adda ang dimot agkuri. Kasano asaan nga agkuri? Kat iso mo tinaglutuam iderabi. Diyak amo. Kita ang mangki di. Ang mga numabalin pa yung matarimaan day jay. Diyak mo't kabisado. Ipadas mo lang ang muta. Ipilang mula nga, tagumatang iti baro. Ay, kat gumatang ka pa nga umuna Wain, agpaw itak to kini manang Cecil, no agpasentro manay. Siguraduam lang nga adda ti magatang mo. Ay nawaw, anya ti palagkita mo kanya kaya, ulbon, ay nawaw ka. Ito pa lang ti paglutuan bakit? Ay, nawaw! Rice cooker sa amot dama ng sisil dayta. Isungag pa iso. Nana, apay nga nyawid mo. Gimatang da iti baro, iso ay nalak to'y daan. Saan na masapula gumatang tabakit. Sapay dakkel, kan madlaw nga imported. Siyempre Ay, ang mga nudi mo mo't impakada nga alaan dayta. Ha? Mas daw tumanon ni Manang. Dahanag mo na bakit? Ni manang amis mo tinang ipaga. Nuwapay nga minadi mo kayat aripiran ti rice cooker ta. Nyak nga rod kabisado, narigat ti maaksidentian niya. Gumatang ka pa man iti asin kun sibuyas, sanay. Ay nawa, kita mamadama ti panagkapik. Sibilaan mo ti tirsena ni Mari LV. Dayta nga rod, asideg ngam ibaon nakpay lang mo. Kayat mo ti agsida iti naimas? Wano? Ibagam lang Mutuin, damay gatang tamapan ako. Kasta di ka agsadot-sadot dita. Wanan, awanin talo sa
Itid mo kit diti ikatang ko, tagrubata kong. Kumatangak man, LV ading ko. Anya tigatang ang manong sani. Asin kan sibuyas man. Mabitla ang tamang isupot ak manong. Awan matun ti mga music mo. Napirdi nga rin ti speaker ko adakkel manong. Aya, Wen, idi pa'y naminsan ngal daw. Amangan ko nak no adam amom apagparipiran. irwar mo man ti speaker mo takitaag. Amom ka di timang tarimaan, manong? Ay naw, nalakalaang dayta. Sigurado ka, manong? Irwar mo takitaag, no niya ti dadail na. Itulod kong to dito mo, no matarimaan ko. Alaman nga rod, manong. Tarimaanam, tamang tedak to itigunggunam. Tuyen ti asinkin sibuyas, bakit? Ay nawaw, anong ti speaker lakay? Tarimaan Na, aguray ka man. Ti speaker ni Mari LV dayta Wayne, ripirek ka no. Amo mayamot ti mang tarimaan ni ti dayta? Siyak pa di ko nang bakit. Nalakalaang dayta. Apay nga rod, adi mo kayat atarimaanan ti rice cooker ta ide, no nalakalaang gayam ken ka? Hindi lang dayjay bakit. Sa balitan. Kita mga nukar karo maperdi dayta. Sigagid di mo't bakit. Awan ka titi pa nagtalit mo kanyak. Ay, di ka agpakalaeng, no di mo amaw kunakmanan, sanay. Amok nga rod. Awatam kid din to asingin sibuyas tagluto kan. Siya akong di makamoy ti speaker ngayon nyawid ko. Na, mano nga aldaw na day talay speaker ti sinangsangum lakay. Awanon ti planom, makipurdiya. Awan mo ti bakipurdiyan. Sa maysa, at dati itid ni LV agunggunak no maripir ti speaker na. Saan man na day gunggunam ti pampanunutam? No di mo kabailan at arimaanan, isublim laengen. Sayang matitid na agunggunak. Damdan ni malpas da ito ngayon. Mabit lang, tayon ko. Alaman nga rod, i-on mo, tadinggak man. May isa, dua, talo. Oh, nangag mo na dyan. Kung nagtumang kaming king kabakit. Naimbag atan tsamba am lakay. Awanin na. Bumilib ka man ng ganyan. Nalakalaeng nga maadal na kita bakit. Anya nga tanong agpatakdirak mo't iti repair shop ko. Bakit? Ay ka, panunutom pa'y naimbag, tapno saan asayang ti kwarta. Agyaman naklaunay manong sani. Agkurimot lang ang tidakkel nga speaker ko. Nalaing kamot gayam amang tarimaan. Ayun mo ta. Nalakalang dayta ha. At to'y tigunggo ng manong. Ay nana, agyaman na ka. Inton maminsan tumanay. Un manong, no adda ipatarimaan kong sikati awaga. Agyaman ang launay. Ipagamtong mo lang ka na kita maamom ha. No at dati iparipirda. Awagan na klang iti number ko. Un manong, di kay madanagan. Irekomenda kayo kadagiti gagayim ko. Kabaulan mat gayam ni manong sani timang tarimaan iti speaker maritina. Wen, mayatan ti speaker kumare. Mabalin man na mausar. Ay, di mayat no kasta, mare. No amok lang akabaulan na. Isulat ta ko man ti kinasaritak ididamo. No amom laang. Ne, napauli magkamat mare. Ay, kwa, mare. Awang mo kiide. Dalaang tinalagip ko. Anya kami ng timasapol mo, mare? Ako, mare. Imayak man ta bayadak ti utang ni nanang. Ay, 350 laang ti balance ni Nana suling kanyak, mare. Ay, bayada kon, mare. Ay, nawaw. Nagadung appliances mo tunday tanga dito'y balay, lakay. Di mo pakibibiyangan na kita bakit. Di mo ibaga at tarimaanam amin dagita, lakay. Iso tinegosyo kita bakit. Anya? Imbes asuportaran na, kastapay lang matiba ka. Ay,
Isursurwan pa imot ano kasano. Rice cooker tayon to pay ide. Di mo kabailan at tarimaanan. Dagitan tuki din electric fan kada washing machine pay ki din kabailam. Awan la ibagam no di kasta. Makauma ka na. Ay, amangan kunak no madadaal. Kasano lang no makarkaro ang maperde ka ipabayad dakin ka. Nalipatam ka diti speaker ti kumarim at tinarimaan ko. Kasano nga no natsambaam lang gaya man natarimaan ti speaker ni Mari LV. Kasano nga rod no matsamba akit matarimaan ko madagiti appliances nganyag dagiti customer. Kasano no saan? Di mo mabalin, pagpraktisam dagitang appliances. Napirdi sa matantoy washing machine ta dunar lakay. Ay, wow. Mayat may idi naudi ang naglaba ang bakit. Di mo agtayo kan lakay. Kita Naglisi ka man kita. Kita manula ang abado tinay kargang makasta mo tan. Anumit nga taday tawasing masin. Sapay adayo jesin raw apagiparipiram. Nakunampay bakit. Narigat tagbagpagkat. Kaanong tupay ngay amalpasak nga aglaba no awam mo washing machine. Tulungan ka lagin bakit. Igil-gil talat niya. Mapanak pa'y mga raw di tatirsina ni Ilbay. Gumatang aklabet iti pabrik conditioner lakay. O sige. Rugyak miteng, di mangigil-gil. Tapno adat ti malpas. Adat tila ko pabrik conditioner Ilbay. Anya kulay ti kayat yun na. Mura yan niya ditan. Sikan ti makaamaw. To'y nangisit lang nana. Nabangbanglo da ito'y. Ikanak nga raw diti dua sa siyay. Ni tata dunar samot jaday di paraangan yun nana. Isaw ngagpay isaw. Ano tiyar aramidin na nana? Tulungan na ka nung aglaba. Nadadaal to mga minti washing machine bay. Ay, ni maanong sani. Amangan no kabailan na atarimaanan. Muna ay ati agrepair. Iso tinang tarimaan iti speaker ko na perdi nana. Diyak lang sigurado no kabailan na atarimaanan ti washing machine. Ipadas yulatan ti mapan iti ayanda nana. Tadi na kayat ti ag house to house. Masapul amay tulod iti balayda. At yung aminang di ipagbagam ito ay sitang. Di sani ka no lakay. Agrip-repair ka no iti appliances. Tinarimaan na ka no mati speaker ni Ilbay. Amangin kunak no kabailan nabit at arimaanin ti washing machine tabakay. Tati, jak ang maulakay. Masapula, masaludsod pa'y kinkwana. Lumagasak tuman iti ayanda yung tunbalay. Ay, man. Ipatarimaan mo ti washing machine. Tapno sa anak amarigatan amang igilgal kadagiti murang ta. Wen bakay, di ka madalaga. Sapay lako ma. Tasan adakkel unay ti singir na. Saan siguro bakay? Anya ti masapul nyo, Tata Donar. Agrip-repair kami gayam sanay. Wen tata, ada ka diti paripir nyo. Tay washing machine mi kuma. Di mo ngaminin agtayek. Iyulangan dito balay tata. Nalakalang data. Saan ang mabalay na si kalahangin ti mapanidya balay bay? Awan di oras ko ngag house to house tata. Basta kayam. No interesado kayo, iyulangan dito balay tata. O sige, ipa-deliver ko to iti abaw. Nga aldawan ti washing machine ta iti ayan dasan eh. Saan ka di pa yan natarimaan lakay? Di ko na eh. Ang tiks no mabalinan na maala. Ay nawaw, kaano nga raw? Ano san tatiaguray abakay? Noan pa'y titiks na yung tunmalem. Paano kita handa? Winman, amang anupod no may tinadamag ko lakay. Ay nawaw, anya titakamag mo bakay? Ngagpakalaing ka no day dya asan eh. Anya? Isumatin ang ngagkwa pagsasaritaan na di tawiting shade. Bulok ka no mati serbisyo na. Anya? Apan mundo mang kindi kita ti washing machine intun madamdam alakay. Amangan kindi no nakarkaro mati na napirday.
No kasta, washing machine yu data, Tata Donar? Weng, di na nakaw. Ay, nawaw. Impatarimaan yu la kuman iti sa bali, Tata. Kung naklaki, di no natarimaan ay. Saan siguro akabailan nila kay ko timang tarimaan iti kakasta, Tata? Anya, Kung nakasursurwan na pa'y, ngam agpakalaing mo't ngamin. no kasta. Oh, kata kayo magayam, Tata Donar. Umay ko kumaalain ti washing machine may, no natarimaan ay. Ay, wen. Nalpasan, Tata. Natarimaan eh. Sigurado ka kaday. Wen, Tata. Nonya man timbagbagan ni bakit ko kada kayo, kabayatan di kawan ko. Di yu kaskasaw. Awan ti amuna no may papaniti negosyo. Ay, nawaw! Naimbaglaan kang tanayawid mo ti washing machine talakay. Ipadas mo man no natarimaan mo lang bagay. Kanya ti imbagan ni Sani kang kaya. Natarimaan ay kuna na may. Ipadas ko nga usaranin ton madamdama. Huwag bagay. Tapno makita. No talaga natarimaan na mo lang. Medyo ang dua-dua akmay. Kapoy ti imbaga ni bakit na itay. Isem ka mambiyag ko. Lawlawaga. Ay, nawaw. Ay, day tiyangay. Pimtok mo tayo. Bagay. Ano na yan? Ang daming tipimtaw. Ay, uwang nga rog lakay. Ano tinarabit mo ya? Insaksak ko lang mo ti washing machine. Hindi ko pimtok mo tayo. Iyulay. Kunak man no natarimaan ang data washing machine. Tayo sumitimbagan ni Sanay. Lumayatan. Apay nga ron pimtok. Ang mga lupod no tinaibagan ni Tina kanya. Kindag iti sayang guseng dito barangay tayo. Ngagpakalain dito Sanay bakit? Kasaritak tumad na dyan sa nila kay. Sana mabalin di kastangar arabidin na. Di ko naman kundi tatamadunar ka natariman ti washing machine. Abay ngay apimtok. Ay, kwa na, Jerry. Isublan timbayang bigang ka. Ay, sana mabalin na. Amangan mo't no binigla yung inusan ti washing machine. Iso ako na yung pimtok. Kay sak ko lang na dyan. Amangan no talaga mo't adi mo ang mutibang tarimaan iti washing machine. Ay, saan nakasta na? Ay, nasani. Di kan agulbod. Isublim, ti kwarta danana. Sana mabalin. Awan ti kasukat ti panog ko anang tarimaan no isublet ki ideng. Apay, libre. Uwin ngambulok mo't nga ro ti serbisyong. Oho. Oh. No di na isubli ti kwarta yun, nana. I-report yu laangan ije barangay hall. Marmarwam day tao. Wen, kasta ti aramida. Ay, sana na. Pangasiw. Ngalalala. Isublik ti pangayad. Basta di idimanda. Nadamag ko tinapasamak na nasitang. Pasensya kayon Jak ba't amo akas di ti mapasamak. Ti amo kat nalaing ni Manong Sani. Hey nawaw, awan ti basol mo. Basol mo lang ni Sani Agpakalaing tumat. En-refund na ka di ti kwartayo, nana? Wan, insubli na magkeday ka binutbot ang nibaka na. Tsala ang sigurado ang mga nukarkaro na perdi ti washing machine may tadama pimtok. Ipatariman nyo iti sabali, nana. Tay sigurado, tapno saan asayang ti kwarta. Rumwar ka, takasaritam dagiti customer mo, lakay. Mabalin ka di asikat ti sumango katakwada bakit? Ay, nawaw. Apaya siya, ti sumango kat kanukwam mo't dayta. Alan bakit? Maasika ka di kanya. Rumwar ka dita kabinet, no di mo kayat asyak ti mangiguyod ken ka. Samwam dagi dyan. Bakit? Awan ti rupa kay sangok katakwada. Awan mo't lang ti kwartak no. Iparefund da ti imbayad da bakit? Ay, sana mabalin ti kasta. Agdudulin ka kit din dita kabinet. Ala, rumwar ka dita, tasulbaram ti parikot ngay naramid mo. Agpakalaing kan tumot ngamin. Anya ita, sayang lang ti bandog mo. Inton sumaruno, dumngag kamot ngamin no adda ti maibagakan ka.
Saan kat aday talak kwarta ti aday iti panunot mo? Ay, nawaw! No di mo kabaalan, di mo ipapilit. Di ka agpakalaing, taamang ano day tantupay, ti pakaisag makam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay panang tarabay. Kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nakasapsapa ka matlaunay lakay. Nasipngat pa'y ngam agtrabaho kakit din. O, nabakit. Taado ti masibugan. Amom mo't analawa ti garden ta. Anong sampay laang lakay? Di ka matulungan nga agtrabaho. Tabi isiak mo ta makipurpurdiya. O, kilaang bakit. Maawatak mo ka. Di bali, ta may gatang mo lang iti masapsapol dito yung balay ti tangtang. Agyaman aklaunay alakay. Agluto kan to iti pamigatan sakbay agtrabaho ka bakit. Mga anak to inton malpas ti sibug ko. Okay lakay. Ngala, agrubwat ako. Las ka na masapak kita. Tama nga nuusarin ni pari pidring ti danom minto na alas 12. Sige. Saan mo't siguro ang malubat na pagsilaw mo? Na full charge tayo ito, bakit? Ay, umayak man. Panyak na ako. Anya ti masapol yun, nanang? Umay ko lang itulaw to'y kamuti para kada kayaw. Ado nga min ka ti bagas ti kamuti amulak. Agyaman naklaunay, tanalagip na kami, nanang. Ay, una. Mayat day ta, no mailing ta. Ay, awan sa mo manon nila kay mo. Nasapaan na pa ni Garden, nanang. Talaga ang nagagay ti asawa manakaw. Nakunayo pa'y nanang. Kat no agsilaw day, dyan agtrabaho. Ay, sobra ti kinagagay na. Ibagam nga ginanamay. Kasapulan ti bagi tayo, ti inana. No ibagak nga agina na, ibaga na mo't asayang ti aldaw, nanang. Ay, una. Agam nariga no trabaho akan ayaw. Mga no isuday ta ti pakaalaan na iti sakit na anak ko. Adakon pa niyang bakit? Kumusta mat dagiti mula talakay? Kasi ti siguro bakit? Naglalang to ti mula ta. Ngamin, may aywanan ang saya. Nasayat mat ang arod no kasta. Agina na ka pa, ta itimplaan kay ti kapim lakay. Adamat ti kamote, isulangan ti kapim. Nay, nangalami ti kamuti bakit? Awan mo ti mula ta kamuti. Inyeg ni nanang itay. Nakasta, may gani nanang idawana. Wen, sapsapulan na ka. Tibilin na, kat di mo ka noonay tagbanog. Agina na ka mat, uray sagpaminsan laeng. Sayang ti malpas ko mga trabaho bakit nakasta? Husto ni nanang lakay. Masapul nga agina na tayo, takasapulan mo't ti bagi tayo ti inana. Malpas tulat ta ka di ti trabaho. Ala. Uwi na. Itimpla ng arudan ni ti kapik bakit? Mabit lang, terwar ko ti kamote. Si Kawin ganti, lumabas pa rin, Nardo. Dumagas ka ba, Ay nawang, adda magang bilyaraman pare Julius. Adda pare. Hey, kabarbaro day da. Di mayan no, adda mo itong tibilyara maray. Mabalin mo't lang ang negosyo na ita pare. Ay, uwi na pare. Pagliliwaan mo't lang no na duma. Saan na masapula dumayo dita.
Di ta kabangi para barangay. Tapno makapag-billiard laing. Pudnulayo na ako ng pare. Umay ka nga ro, dita ag-billiard ta pare. Ipastor ko ba tinuang ko pare? Dumagas ka to dito, malpas ka pare. Wan pare, makitan tuman. Dumagas ka lang ta pare. Urain ka ta ag-billiard tawin. Kalpasan ti pa nagtrabaho. Nay, abaya kasta tila nga maray. Kasla madanagan ka unay, mate. Surutak man nila kay kumare. Napanlaang nangiwayway itinwang. Aging gaita, awan pa'y mata nagawid. Madanaganak, ang mga no at dadakas ang napasamak kan na di tadalan. Ket no nalabsak iti ayanda pari Julius itay, mare. Ay nawaw, anya ti aramidan ti asawa ki Jay mare. Madama nga agbilbilyar da, mare. Anya? Wen, ada nga min ti ginatang ni Julius. Isu ti pagayayaman da. Isumot lagayam nga aging gaita kat di pa'y nagawid. Kunaklakit din no naisagmak mutan di ta. Paginanaan na mo ki di, amaray. Nagaglaunay mo nga nila kay mo. Sa bagay Tinasayaat. Saan na amaliwayan ti responsibilidad na, mare? Saan mo't adakas ti aginanakay? Pare Julius, rabihin mo't gaman. Naskin nga gawid akon. Lasarang tayo to, yan pare. Intong maminsan tumanin pare. Sigurado nga uray ni bakit ko di balay. Paminsan lang mo't pare. Sabi sa anak-anak kapagpakatakin ko na pare. Ay nawa, di ka pa under pare. Narigatag baling nga under di saya. Ay, sana kasta pare. Tsak lang kaya't amadanagan ni bakit ko kanya. Isupay kit di pa kay-stressan na pare. Sige. Mawatang kapit kiti. Nala, agawad ka nga ro din pare. Ang mga no, pagsasawan na ka ni bakit mo. Into mamisan tumanin pare. No saan na ka busy, hoy. Umayak to tag-billiard tamanin. Basta way ka lang dito balay pare, ha? Adak akanayon dito, uy. Pasensyakan bakit? Narabyahan mo tayo. Nagbilyard kami ni pare Julius. Wen, amok lakay. Ay, nawawa. Kasano ano mo bakit? Imbaga ni Marilinda kanya. Di ka gungay. Di bali tay talaang matmanan lakay. Ay na, agyaman naklaw na bakit? Naimbagla ang apagina na amot lakay. Tinapatag, kat di mo aramida na bisyo ti bilyard. Saan magkit di bakit? Liw-liwami lang iti kumpare. Nala, agpilis ka nga rudan tamangidasarak iti kananta. Ay nawaw, di ka pailangan nangan bakit? Saan pa'y? Inururay ka, tagid dan tamangan. Alas 10 mo't gaya man bakit? Naldawanak mo't tayo. Okay lang day talakay. Ay, ibaon ka pa'y man agumatang iti asukar kan mantika. Naibus ka diti ginatang mo di sentro. Naibusan lakay. Hila, mangtag ka nga ro diti may gatang. Tasya akong timapan gumatang bakit? Agpayong kata ni, nakapudpudot launay. Sa bali ti tiyempo na ita. Uwin bakit? Aramatat tinalawa pa yung ta. Wen ano usamuhan? Jak pa'y ngamin masangot ti agpalingke. Di bale, agpalingke akto numawaya anak. Tapno di ka mabannog amapan iti tersena. Kan tapno makatipid tamatlaang. Ne, madaman samot ti billiard diyo pare. Uwin pare, ay sa dito ti papanabaya. Dumagas ka ba ata makipinos tata? Ha? Saan pare? Imbonak ni misis ko. Gumata ka iti mantiga kinasukar. Umay ka kit, di tayo ipos, tamti igata mo kuma. Anyat amum ngay. Ang mga no, agdubli uno, agtripli, bakit iti kwarta. Nga ta pare. Saan tayo amaamuan, no, di mo padasin pare. Numangabak ka, di maya. Manayunan ti mantiga kinasukar agatangin. Sigurado maragsakan pa ni misis mo. Ado kayong sa mga gayahin pare. Ayuin Ala, umay ka kit, di pare, ta makipustata. Yes! Nangabakak mo rin, pare. Unak to, metken ka. Kita em. Nagtriple ti kwarta pag mantika kipang asukar, yo. Hun garot, pare. Pare, ekanak marikit di iti balato. Mangtita kiti sa ngagasot lang, pare. Ay nawa, uray man basta da, pare. Naimbag lang nga, dami ti ipusta.
Awatem ti sa gasot. Tamaki pinustak pa pare. Ang mga numangabak maning. Nayunam ti tayong ngamin. Tapno dakkel tumet ti pangabak mo nukwa. Ayun na pare. Times 2 ti itayak kita. Nay, dakkel sa mo ti parikot bawan ako. Kasano? Kat di matan agawid day dyan, Nardo, nanang. Abangan, ano ti trabaho na iji gardinyaw nakaw. Saan anapan iji garden, nanang? Amangan kunak no di magasmanan iji bilyaran. Imbaon ko lang agumatang iti mantika kan asukar. Ngamni, awan matan nga agawid. Ay nawaw, ay nukasta. Dagayam nila kay mo iti ayan da Julius. Lima basak ijay itay, kaadaw ti agpupusta. At dalakit di dyan makipinpinusta, nanang. Ay, narigat no masursuron ti asawam ti agsugalan nakaw. Mga no aramid na bisyo day ta billiard. Day tangarod, nanang. Mapan ko pa'y mansukunan. Agbati kayo pa'y dito'y balay. Ituloy tayo ti agsarita inton madamdama. Ne, kanya tar aramidom na ti bilyaran bakit? Umay kasukunan lakay. Mabitlaang Tsak pa nabawi ti kwarta ang nahabak kanya. Anya? Sayang. Diretso ti pangabak ko itay. Hindi ko nagbak to zero kiti. Agraman po unak na iraman pa yun bakit? Ay unay kan lakay. Sayang ti kwarta nga ipaabak mo. Kahit kulaan nag-triple bakit? Agawid takit din lakay. Siya kung timapan gumatang iti tersena. Saan? Bakit? Sana mabaling nga agawid ak. Aging ga sa anak ang nangabak. Ikanak man pekit diti pustak. Ay nawaw, kita amangan numaliwayam ti mulat Ne, maripanyang. Anong ti sprayer? Siya kung ti mga sikaso kadagiti mula mi mare. Anya? Ala, nilakay mo nga mare. Aday dya bilyaran mare. Ay nawaw. Anya iti aramid na ijay mare. Makipinpinusta mare. Awanon, nalipatan na nga at damulan na. Ala, ibagam nga agawi dun mare. Narigat ti kasta. Ang mga no maipusta na amin ti kwartayaw. Ay, day tangarog ti pagdandanagak mare. Manungal daw na ijay. Ngam di na matan malagip ti agawid. Pagbalinan na matan na bisyo na day ta bilyard. Ala, no siyak ti sika ay. Inakguyo dunun Inaramid ko daytan mare. Ngam awan latamot. Agpatangkan mare. Saan ka nung agawid, aging gaadi na mabawi ti kwartami nga inpaabak na. Ay so, sawanon Amangan numanayunan kit di pa'y ti maabak ken kwa na, mare. Nasaya at matanagawid ka. Umayak lang agdigos bakit? Ay nawaw. Tabilyard samat tantin into naram. Kasano nga'y ti garden kan dingwan at arakan talakay. At dakawit bakit? Sikapin lang ati makam mo. Ay unay kan Nardo. Sipod adda ti bilyaran ti kumparim. Isumatan ti papapanan ti oras mo. No mga bakak di mairanod kang tumutlaan. Kasano no di ka mangabak. At danto ka di bakit? Relax ka di lang. Ay na, Nardo aya. Manunghal daw mo dito'y bilyardan, pare Nardo. Urayak ang mga bakak pare. Awan di itayang pare. Naibus mo tinti kwarta. Ipustak ti gardin mi pare. Ha? Anya? Uwan pare. Ay, pare. Narigat ti kasta. Ay nawa, nalakalaan pare. Sikagid di mo. Ipustak ti dua talo na gardin mi pare. Numakabaka. Isubliyo amin ti kwarta. Numangabak kayo may. Kukwayo tinatang ana imulay ti dayja garden. Ay, amakan numakaungit ni misis mo pare. Saan nga gutay jay? Kita mangkit saan ng umay dito bilyardan pare. Ay sus, numaamuan na nga impustam ti dua talo na gardin nyo. Sigurado makaungit dayjay. Sakmat tinagmulat jay pare. Sa may isa, tilaang na imula ti ipustak. Saan akaraman ti daga? Alaman laingen. Siga ti makam mo pare. Di na to iramraman ha. Maripanyang, saan ka di ba nagaw-awid nila kay mo? No agawid day jay. Agsublimot la adagos iji bilyaran mare. Ay nawaw, nalipatan ng samot tun ti garden na mare. Ay talaga nalipatan nan.
Iso asyak lang ti agunggunay, mare. Makapauma, tauray anya ti bagbagak, awan mo dengdenggen na. Ide, masapang agtrabaho. Ag flashlight no daduma. Ita ay nawanan, mare. Ultimo, mangiwayway itinuang yu ka dinansapay mo maaramay. Day tangarod, mare. Billiard mo ti papapanan ti oras na. Tamakita, mare. Ang mga naabak mananday jay, iso nga awan pa'y anagawid. Kasano nga data pa Rinaldo? Naabak ka manin. Kukwa kung tinaimula ti gardin mo. Dagiti lang na imula ti kuwa mamare. Saan akaraman ti daga? Win ka di pare. Amok na ita. Mapalin na makita yung tumadamdama pare. Ayun na pare. Okay lang man. Amo ka din ni misis mo nga impostam ti dua talo na gardin yun. Ibagaktukin ko na pare. Di bali tatilangot na imulay ti dua talon ti impustak pare. Ado, tinabating apitin mo lang. Talaga nga agar-aramid kasi ka, Nardo. Ay nawaw. Anya ti pagpungpung tutam ay bakit? Asino tinangibaga nga ipustam ti garden ta, ha? Ay na, saan mo't nga amin bakit? Tinaimula lang iti dua talon ti impustak. Uray pay, sayang ti maapit ijay. Sapay nangina ti presyo ti natang. Iti agmula tayo manin Aglablabas kan lakay. Kontrolam mat Kunak no liw-liwayo lang day ta bilyard. Apay pinagbalin mo mat na bisyo. Awan isudan ti agnumar iti nagbamban no gam. Inapit mintiin natin mo pa Rinaldo. Nangina ti presyo ita. Un nga ro, iso tinangag ko iti radyo. Medyo dakil ti nasingir mi pare. No kayat mo, o may kamanin itong sumaro no. O kilaang kanyak no ti mula yu ti ipustam pare. Ay, saanan pare? Ay nawaw. Abay mo't pare, kunak man no kahit mo abaw yan dagiti naabaken ka. Saanan pare? Sa balak kitan. San anasayaat nga ramida ka bisyo dahi tabilat. No umayak man ito maminsan manan. Makiaya maklangan pare. Saan ako na makipinustakin ka? Sayang met pare. Okay lang pare. Tinapatig ka sana ako na mahabak. At umot nga minang tikorta ngayon paabak ko iti dahi pusta-pusta. Gusto ni bakit ko? Aglablabay sa akong pare. Isorumbang akong trulo kong tibagik. Ay nawaw! Kasmay sa apadre di pamilya, priority laang kumati ipang pangrunam. Liklikam ti anyaman a klase ti bisyo a mabalin amang dadaal iti biyag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.